Hello guys, pungkaham cetanana inke haino hailam sogon rokno ani ketal video o inke jeng tabo asuk dini pore tini tei sasa nanglainai ni hene asugui tonglai ta inke jeng tabo nanglainai yang ketui bo tongo ketui rok bochanai inke omo nangbai chabai mai chalainai mai chabaikha inke tini chini mothao samung tongo inke jeng samung khlainani thanglainai ta inke abono kok chablai tongo goito thalainai hwngnai inke nok bulepa nangla inke harok khosalainai tamunglainai tini pura sapung charso manglainai mai inke dipori aron chalainai hinui tongo mai bo inke tini nogo sokbai glak salsajak tei sapung haita inke jeng teisa tongkhe thangnai ta inke nai tongdi je sak chini video no jeng aro thangui tam khai norokno phunugui tongmano hinkhe kwkui khoroksa norokno tamoni sai khwnarwui khwnai naidi norok tamno phung tongsa Burungde, kok sagna. Hello guys. Hello guys. Channel to the welcome. As you guys can see, iron rok chanuk manai, mani boy mole, phung aisri sri, isa phung aiskang, sa nungnai, nai tongwo. Inke nung laigra na ka nung pai malai lainai. Hinkhe jeng nogo charok nunglaikha mairok chalaikha hinkhe ba samung kisa bangui thangkha ani hinkhe ang phaimani kisa lerui thangkha hinkhe ang phaite borok kam odek bo wngui tongsukata hinkhe ang manui rok tubukha bosta rok gudalok ang lamo block khaimalaia yak pailaia hinkhe ba hinkhe oro phaise norok bai waisa malaisio hinkhe borok odek pai tongkhata nai tongdi je sak hinkhe yango tei khoroksa hinkhe dabai khai tongo ta bo hinkhe jabra kisa thwijak mangno hinkhe amono dabai solai tongo bo mane tamhinai sana chongya hogui tongo hinkhe ang bono songui tongo ta omo sogui rwgui khata khamna rok hinui hinkhe khamnai satung tungjak jabra thwijak bwla hinkhe nai tongdi je sak hinkhe tabuk yang nokhlau khainai khai tongo odek thangkha khaimani samung hinkhe jeng hinkhe yango thaiblok mwkhwui chai tonglai ta nokao hinkhe nok lepanai chwng hinkhe ta nai tongdi hinkhe nok lepama rok norokno asuk phunukmaliya angbo lepao bwla hinkhe yagrogo hagwna hinkhe ba mobile rok romliya hinkhe phunukmaliya ta hinkhe je bathak puru afuru rogoi simi kisa kisa norokno phunugui tongo ta ang jeng bwsuk jora abo khamhai rok hinkhe yang tei khaksa tongkho ta dogalam bwkhak hinkhe pura paikha daktini paikha hai mata hinkhe fataro bo lepanai bwla nai tongdi je sak norok ani video ni bisingtwi norokno ang phunugui tongo hinkhe baksa khainai khai tongo hinkhe ba jeng bo khlaigui na tabuk rest paikha hinkhe tei waisa rest purui norok bai malai nai tongdi je sak ani video no hinkhe jeng tabuk haina hai rest khlailai tonglaio hinkhe nok bisingo hinkhe tongo pura lepajak kisi hinkhe ba polythene rok huui tongo tam khai tongo hinkhe ba fataro rest khlaisi mano hinui yang fataro nokol phaikha ta hinkhe yang fataro samung khlailai tongo fatar lepabaikha tei kisa tongkho lepabaisieko khaksa paikha ta tei khaksa tongkho hinkhe jeng tabuk taisa lepagwna hinkhe taisa tongui norok bai haino hai malai phinai rest time o hangbai pek nujak nong bekar merai punokan naidi marangjak amro khandol lepai tonglai ko coffee
chini buri rok ni kam nog lepamani hingke top pora complete wngkha tak nuka lepabai ke hingke chela rok hingke pai borok solbaijak no haibani khibna rok tongkho bwskang gate bwskang rogo tongkho hingke borok abo paikhe painai ta hingke chwng tabuk hingke maisa manjak o paijak maisa lebekhe tei kisa khainai nogo thangna sinai ta chwng jotono hingke baksa to thangnai ya je chwng thangmani tam khaipi norok no haini kisa phunugui rwanta hingke naitongdi sak hingke chwng tabuk mai rok nabai chawi tonglaio ta hingke chwng maisa tei kok salaima rok kisa khnai nailai norok hingke norok no chwng kok salaima rok kisa khwnari rwanta tam salai hingke ang voice record mankhai rwkha hingke norok aswk aram nangjakla hingke chini kok rok chwng tam salai kisa khnai naidi norok phunugui rwano norok no. Kakak doyang nah hari saya punung deh. Kakak, yang nah hari saya punung deh. Tokti kainin har chai pai shuru saya tabuk tam sa. Am tibunya barang lok tak aja. An kakak zan beli. hingke baksa to phailiya hingke chwng je phainai khoroktam aswkno chwng pai thangna sinai ta hingke chwng tabuk sarikni samung kaisa maisa bai khlai tongphai ta hingke ang aswk video rok khai manglakha battery kwrwibla hingke norok bai nogo thangui malai ta malai mankhe ta hingke malai mai hingke waisa khwnapungo norok bai malai nai hingke norok nai tongdi sak ani video no. Hello guys, hingke phung kaham chwtanono hingke norok no ang mia video rok pai phunung maliya tambagui hingke mobile rok charge bisi kwrwibla hingke tai ang samung rok khaitongya diba rok hingke nog lepamani bwla hingke heart bag rok yak rogo hingke ang norok no aswk mobile tui phunung maliya ta yago heart bag gwnang bagui hingke ayangni phaiui bo norok no phunugui manliya tambagui hingke kisa lengkha hingke tabuk se norok bai tisa ang malai tongo hingke tabuk hingke ang phungni mai rok chabaikha ri rok suipaikha hingke tabuk haino tongo hingke ba video rok kisa edit khlaigena hinui nai tongmani ta hingke ang voice record mangsa khai mari sinai video tam bagui hingke aro gan mamang amoni bagui voice record khai mari sinai ta hingke gan bo kisa selo rok hinui haino tamui tonglaio hingke ba ah jagao borok bo bangha mia hingke norok to nukna borok bwswk bangya hingke aboni ta hingke norok ni no amoni sana musungo ani channel no tabuk phano subscribe khairia hingke subscribe khairelai di tei like comment share khlainani bo tapokdi hingke norok ni support se nango ang hingke ani video to aswk jora tini sinai hingke ang norok bai kwtal vlog o taisa malai pi sinai hingke jotono no bye bye.